Hola infrecuentes y bienvenidos a un nuevo vídeo de juegos de mesa. El vídeo de hoy es muy especial porque la gente de Hasbro y Avalon Hill nos han pedido que juguemos The Yawning Portal, o también conocido como el Portal Bostezante, porque si hay un sitio emblemático de lo que es la ambientación de Reinos Olvidados, puede ser una de sus ciudades más importantes, Waterdeep, y en ella se encuentra el Portal Bostezante, una taberna con muchas cosas, pero una destaca sobre todas: un foso en mitad de la taberna que nos lleva a unas dungeons muy peligrosas, llenas de monstruos, pero también llenas de riquezas. Un sitio algo extraño para montar una taberna, pero bastante lucrativo. un poco peculiar. Y eso vamos a hacer hoy. Hoy seremos taberneros que tienen que alimentar y dar de beber a un montón de gente que pasa por aquí en busca de aventuras. ¿Os está gustando lo que está contando Alex? ¿Os queréis hacer con este juego? Pues estáis de suerte. Tenemos un sorteo activo y tenéis link en la descripción para haceros con una copia de The Yawning Portal. Dicho todo esto, vamos a ver cómo se juega este juego y a conocer a nuestros taberneros. Vamos a ello. Bastante especiales. ¡Let's go! Antes de empezar la partida, vamos a explicaros cómo funciona The Yawning Portal. En The Yawning Portal, los jugadores serán los encargados del servicio del portal bostezante, llevando comida a los héroes a cambio de gemas. Vamos con la preparación de la mesa. Para partidas de 4 jugadores usaremos todas las losetas del tablero. Barajaremos los mazos de gemas y los pondremos ubicados en su zona en el tablero. Cada jugador recibirá 4 fichas de acción. En su turno va a poder hacer una de las acciones y al final del turno deberá girar la ficha que haya utilizado. Así, un jugador tendrá 4 opciones de un total de 8. Las acciones más comunes en Yawning Portal son las siguientes: servir, quitar o cambiar platos de comida, sentar, levantar o robar cartas de héroe y además usar o adquirir pociones y también adquirir gemas blancas, que son las gemas comodín del juego. Por último, y antes de empezar, deberemos poner las 5 cartas de objetivo al lado del tablero. El primer jugador en hacer un objetivo se quedará la carta y sumará los puntos al final de la partida. La mecánica para empezar a jugar Yawning Portal es muy sencilla. El primer jugador en empezar será aquel que haya comido más recientemente, y lo seguirán todos en el sentido de las agujas del reloj. El último jugador en empezar va a ser el que dispondrá la comida inicial del tablero. Algo muy importante sobre la colocación de la comida es que cuando coloques una comida siempre tiene que tener una adyacente, no puedes poner comida donde quieras. Vamos a pasar a explicar en detalle las fichas de acción. Todas deberán estar de manera inicial con la comida hacia arriba. Vamos a explicar la roja. Con la roja vamos a poder poner una comida, quitar un héroe de la mesa y sentar a nuestro héroe. Si le damos la vuelta, vamos a poder sentar un héroe y quitar una comida de la mesa. Con la ficha amarilla vamos a poder poner una cerveza y ganaremos una poción. Si le damos la vuelta, vamos a poder sentar un héroe y destruir una de nuestras gemas para ganar 2 de otro color. La ficha de acción verde, vamos a poder poner una ensalada de vegetales y robaremos 2 cartas de gema del montón que queramos. Si le damos la vuelta, vamos a poder ganar una gema blanca, que es la comodín, y además podremos sacar de la mesa una carta de héroe. La ficha azul, pondremos una ficha de comida, cambiaremos de sitio 2 platos de comida y sentaremos a un héroe. Si le damos la vuelta, vamos a poder poner una poción encima de la ficha de un héroe. A la hora de sentar un héroe en la mesa, tendremos que lograr que la comida que tiene en la parte superior de la carta coincida con la comida servida en la mesa. Por cada coincidencia vamos a conseguir una gema del color de esa comida. Pero además, si hacemos todas las coincidencias de la carta, vamos a conseguir un servicio perfecto, o como le llamamos nosotros, hacer un perfect. Cuando un jugador ocupe el último espacio vacío con comida, empezará la ronda final. Todos los jugadores jugarán su último turno, empezando por el que ha colocado la comida. Una vez terminada la ronda final, multiplica el número de gemas de cada tipo que tienes por el número de gemas visibles en la mesa de ese tipo, incluyendo los mazos de robo. Haz esto con cada tipo de gema y suma los resultados. Si además has conseguido un objetivo, es la hora de sumar los puntos de la carta a tu resultado de gemas. Y ya solo nos quedarían 2 bonificaciones de puntuación. La persona con más gemas de un mismo color recibe 10 puntos. Si hay un empate, pues cada uno recibirá los 10 puntos. Y además, la persona que tenga más juegos de gemas recibirá 15 puntos. ¿Y qué es un juego de gemas? Pues es una gema amarilla, una azul, una verde y una roja. Y esa es toda la explicación de Yawning Portal. Ahora os dejo con la partida. Hola, soy Eki, hoy vengo a jugar Yawning Portal y voy a ser un presunto fauno. ¡Ay! Muy buenas, soy Anya y soy
la nueva gerente del Yawning Portal. Vamos a ver con qué clientes nos encontramos hoy. Oh, vaya. Bueno, soy Alex, hoy sustituyo a Durnan aquí en el portal bostezante. A ver si gano a esta panda de bueno, taberneros. ¿Qué pasa, infrecuentes? Soy Panda y hoy en Yawning Portal voy a repartir la comida y alguna me voy a comer yo. Bueno, pues ya estamos aquí, en el portal bostezante de Yawning Portal. El portal con mucho sueño. Bueno, es que claro, es un sitio un poco peculiar. Es un sitio muy mítico, ¿eh? Sí, esto es un sitio de la ambientación más mítica de D&D, de los Reinos Olvidados. Es un sitio que no tiene, o sea, tiene una cosa que, bueno, hay un agujero en mitad de esta taberna, Sí. ¿vale? Que lleva a las dungeons más peligrosas de toda la ciudad y salen monstruos de ella. Vaya taberna. A ver, está guay. O sea, cuando llegas Sí. y ves el tremendo pozo dices, oh. Tremendo pozo. Y de ahí, ojo, Hay gente que descansa aquí, luego se va para allá, pero de cuando en cuando pues un monstruo se escapa. Pero hoy esperemos que no sea el caso, porque hoy la idea es dar de comer a la gente que aquí viene. A los Yo he venido a aventureros. No, tú vienes de Tú co- sirves. Va, yo a repartir. servir, perdón. Sí, Exacto. sí, sí. Claro. A comer luego. Ahora a trabajar. Así que en este juego hay una peculiaridad un poco y es que el primer jugador va a ser el último que haya comido. Y eso ha cambiado hace un momento, porque antes estábamos X, no sé qué, pero aquí Ani y yo nos acabamos de comer un croissant. De chocolate. ¿Qué? Así ha sido súper tryhard lo que acabo de hacer, ¿eh? Pues Panda es el primer ¡Pero de jugador. cero! ¿Te imaginas? Pues Panda es el primer jugador, así que él va a ser el primero en jugar. Hostia, me ha encantado, ¿eh? Sí, sí, no, estaba bien. No me No esperaba lo esperabais, eso. ¿eh? No pensaba que era Trezzo. Sí, era Pues todo el mundo va a robar una carta de cada uno de los tipos de gema. un amarillo. Entonces, toma amarillo para ti. Gracias. Amarillo para Anya. Muchas gracias, muy amable. Rojo, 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 verde y azul. ¿Tenéis todos? Sí. Y ahora, como yo empiezo, El último jugador, que es X, va a colocar pues la disposición inicial de la comida, porque empezamos con 2 de cada ya encima. Pues dispón la comida, X. yo serviré carne por aquí, cervecita. ¿Seguro? Sí, Yo no pondré eso ahí. por suerte no eres tú. Confío en ti. Y esta es mi disposición inicial. Vale, pues ahora sí, Panda, vas tú. Vale, pues dame un segundo. Un segundo. Pues Los podría haber puesto peor ahora que me doy cuenta. voy a usar mi acción azul, que me va a permitir poner un pescado. Lo voy a poner aquí. Vale. Después voy a poder cambiar la comida en un sitio diferente y lo que voy a hacer es, voy a quitar este de aquí y me voy a llevar la cerveza aquí. Me parece muy feo. A mí me parece bonito. Y puedo jugar una carta de héroe, que en este caso voy a jugar al Bárbaro Tabaxi. ¡Pum! Él tiene una habilidad que es que podrás quitar una carta de héroe que esté boca arriba, En no este hay caso ninguna. no hay nada. Y lo que hago es tener el éxito porque hago carne, cerveza, cerveza. con lo Haces un cual perfect. me llevo una roja, dos amarillas. Y aparte te vas a llevar una gema incolora que tú decidirás de qué color es y robas una carta. Joder. Perfecto. Pues como he hecho perfect, me robo una incolora que va a ser amarilla. Y además robo, ¿no? Ujú. Pues voy a robar. Yo ya, no sé por qué, Amarillo. pero he firmado por el amarillo. Y eso ¿Por se qué gira. será? Como ya he jugado mi acción azul, la giro. Perfecto. Y te doy turno. Recordaros de paso, para ser buena onda, que están también las misiones secundarias que también nos pueden ayudar a conseguir los puntos. En este caso nos han salido pues conseguir 6 gemas de cada o tener 7 cartas en la mano. ¿Pasa algo si te veo todas las cartas? Bueno, vale, pues yo voy a jugar rojo, Vale. así que pongo un jamón. Vamos a ponerlo aquí mismo. Voy a romper una carta, como esta, y bajaré una, que no hace un perfect, pero bueno, no está mal del todo. Me va a dar 2 amarillas y un azul, porque cumplo eso, pero no la ensalada del final. Una vez. Y listo. Doy la vuelta y turno de Daniel. Acabas de cambiarme todo porque no sabía que se podía poner en el lado opuesto. Claro. Yo, por lo pronto, voy a utilizar mi acción de color verde para poner unas verduritas. Y de momento no voy a bajar ningún héroe, pero voy a robar cartas. ¿De qué quieres? ¿Qué color? ¿Qué color? ¿Qué color? De momento una verde
Y una roja, mínimamente. Pues le das la vuelta a tu tarjeta y turno de X. Vale. Yo voy a usar mi carta amarilla. ¿A poner cerveza? Sí, la giro, cojo. Y la voy a colocar. Yo ahí no la pondré. ¿Aquí? ¿Aquí precisamente? Joder, tío, de verdad. Concretamente, Vais ahí. en contra mía siempre, ¿eh? Vale, y con esto te toca, Panda. ¿Me toca? Ok. Pues yo también voy a jugar la amarilla, que es que voy a poner una cervecita. ¿Me la pasas, por favor? Sí, hombre. Y la Pones voy a esta. poner aquí. Y me voy a llevar también una poción. Ok. Turno. Pues hombre, vamos a empezar a hacer cosas porque si no, esto no se mueve. Voy a jugar azul, poniendo así un pescado. Vamos a ponerlo... ¿Seguro? Ahí no. Sí. Ahí no hace falta que No, lo... creo que el juego dice que tienes que ponerla Voy a ahí. ponerlo ahí, ¿vale? Me parece un sitio bastante bueno. Ahora intercambiaré dos comidas. En este caso voy a intercambiar pescado por verdura y aquí. Todo mal. ¿Por qué me quieres joder la vida? Y bajo a la hechicera Drow, que como habilidad especial daré la vuelta a todas mis fichas de acción que no he activado este turno. Entonces todas estas Hostia, pasan a darse la vuelta. qué perro. Interesting. Es interesante. Te llevas todo. Y ahora hago un haces tu perfect porque hay azul, azul, verde. Así que me llevo dos gemas azules, me llevo una gema verde y robo dos cartas por haber hecho el perfect. Muy bien. Que eso está bastante bien. Y esto queda girado. Exacto, porque se ha hecho un perfect. Y como voy a robar dos cartas y aquí estaneamos el azul y este, pues vamos con esto. Y listo. Turno. Muy bien. ¿Qué tal, Ania? ¿Te has puteado mucho? Me has puteado, pero bueno, puedo solucionarlo utilizando mi acción azul para poner un pescado donde sea. Es posible que los pescados en un momento vayan a Aquí estar mismo. todos puestos, ¿no? Porque es como Sí. la acción más así en... Voy a de mover primeras. esta carne por este pescado. ¿Vale? A mí no me jodas. Y voy a utilizar a este buen hombre, que es el Tiefling hechicero. Ahora tengo que leer al revés. Da la vuelta a todas tus fichas de acción inactivas. Todas las que no hayas usado ahora, Exacto. las Esas ves. tres. Y la verde. Tuchun, esta la he utilizado antes, pero ahora así que la ahora das vuelve la a estar... Vale, como has hecho el perfect del hechicero Tiflin, te vas a llevar una gema verde, una gema amarilla, una gema roja y una gema blanca, que tendrás que decir de qué color es. Exacto. La quiero verde. ¿Vale? Verde, que te quiero verde. Y le doy la vuelta a esto. Volteada. Le doy la vuelta a esta. Muy bien. Hola. Tiro una cerveza al suelo. Hombre, no. Típica camarera que tira cerveza al suelo. Sí soy. Y ahora sí que sí. Podría ser yo también. Vale. Voy a... Esto es como casi muy estrategia, ¿eh? Pero te puede desbaratar el... Claro, es que el los turno otros jugadores... anterior justo, Yo tenía puesto al principio como quería Ah, claro. y después me lo habéis para que movido llegues todo. pam, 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 todas Claro. tus cartas, gana, celebración. Esa era la idea, ¿no? Vale, yo voy a usar el rojo. Voy a poner una carne aquí. Voy a quitar una carta que va a ser esta verde. Descartada. Qué feo. Ala. Y yo voy a poner el enano paladín, que puedo quitar una carta de héroe que esté boca arriba y ponerla en mi mano. Vale. Me llevo Ojo. Y esta además carta. haces perfect de aquí, Hago perfect. lo cual es un rojo, un azul y un amarillo. Y además un azul extra. Madre mía. Stonks. Y Se da la vuelta. se da la vuelta. Y te toca. Azul no, azul no. Aquí el azul siempre confiamos en él, ¿eh? Sí. Stands. Azul stands. Y me olvidaba y le doy la vuelta a la carta. Ujú. Muy bien, pues vamos a ver. Yo voy a usar el rojo, con lo cual voy a poner un jamón. Uy, perdón. Voy a destruir una carta. Esto de mucho azul aquí, la gente no... ¿Esta? Está fuera. Qué feo. Ahí al descarte. Y voy a poner una de héroe. Me va a dar igual casi. Ah, no, sí. Mira, voy a hacer esto. Voy a poner al bárbaro Gith, que puedo quitar cualquier carta de héroe que esté boca arriba, pero como no hay nada, Vale. y no hago perfect, pero sí que me llevo Dos dos jamones. gemas rojas.
Así que 2 gemitas rojas para Ramiro. Bastante bien. Y le doy la vuelta a la acción. Tu turno. Vale, complicado, ¿eh? Está la Se cosa... pone interesante. Está la cosa... Yo tengo un objetivo. Espero poder cumplirlo. ¿Ganar? No, divertirme. Ah, bueno. A ver, siempre está bien, sí. Eso siempre... Está muy bien, ¿eh? Nada, si logro mi objetivo sabréis cuál es. Y si no, pues nunca lo sabréis, una pena. Estoy pensando, ¿eh? Está la cosa... Menos pensar y más jugar. Más acción. Le podemos tirar la comida, en plan, si tarda mucho. Le empezamos a fuera. tirar uvas. Empezamos por uvas y si tardan mucho las naranjas. El calabacín. Y al final las copas. De verdad, ¿eh? Las tazas, la mesa. Claro que sí, vida. Va, voy a jugar también... No, de hecho voy a cambiar yo. Voy a Hostia. jugar amarillo, Vale. que en este caso va a hacer que baje una carta de aventurero. Vale. Voy a bajar al bardo gnomo. Cuando el bardo gnomo entre en la mesa, lo que voy a poder hacer es mover una pieza de otro sitio a un espacio vacío que esté frente a él. Entonces, pues por ejemplo, voy a coger esta ensalada No conquistas nada. y me la voy a mover aquí. Vale. Haciendo que ahora robe uno rojo y uno verde. Muy bien. Y la segunda parte de la carta es que puedo destruir una gema de un color para coger 2 de otro. Va, voy a destruir uno verde para robar 2 azules. Muy bien. Y ya está, le doy la vuelta y turno. ¿Cuántos azules tienes? 5. Recuerda que con uno más, Pensaba que se venía arriba, ¿eh? ¿no? Para una vez. Cuando le he dicho como con cierta duda. Ha sido un 5. Y listo, Dani, tú. 5. Y eso Empieza a estar llenito de ahí. comida, ¿eh? Pero solo en este lado, ¿eh? Sí, pero aquí Sí, son pues hacia allá ocho. está el agujero, ¿eh? O sea, estas son las mesas las peores. Yo creo que o sea, esto como los sitios con terraza que te cobran más, pues yo creo que cuanto más para allá, más barato debe de ser, porque Exacto. ¿de dónde salen los monstruos? Y la carne más fresca también. Claro. Lo que iba a hacer no lo puedo hacer. Me lástima. Suele pasar Se cuando dio la puedes. noche en Waterdeep y la tabernera Ania seguía sin repartir comida. Acaba de empezar mi turno. ¿Qué estaba pasando? ¿Qué está ocurriendo? ¿Es que acaso no encuentra el pescado? No, no. ¿Se le ha vaciado la cerveza? Es que claro, todo el mundo está jugando dependiendo de la jaja, el truco del azul, y hay que jugar con lo demás también. Yo juego a rojo, ¿eh? Yo no lo he jugado, el azul. Es importante jugar lo demás. Yo lo que voy a hacer de momento es usar un verdecito. Me ha crujido el hombro. Voy a poner aquí una ensalada de pana y me voy a robar 2 cartas, que van a ser las 2 verdes. Yo ya saben a quién estaneo. ¿Cómo? Giras tu acción. Dale la vuelta, es carta. No, Ah, sí. trampas. Perdón, Y turno, Aleki. ya estaría. Venga, X. Vale. Va a usar el azul, ya verás. Sí, Hombre, exactamente, hombre. Lo estaba esperando Hombre. para Master Genius. ¿Cómo supiste? Ay, es azul Voy a usar el azul. como el mar. Azul. Dale la ilusión. Entonces, primero de todo, voy a poner un pescadito. Vale. Es vegano, ¿eh? No te preocupes. Hay un hueco aquí. Es de plástico. Cuidado. Pero prefiero ponerlo aquí. Vale. Y, Tenía 3 sitios donde poner, ¿eh? Aquí, ahí. Sí, bueno. sí. vale, pongo el pescado. Voy a hacer un Para cambio. el- Que va a ser este por este. Y pongo carta. Guerrero Kobold, que es la que había Claro, usado Alex, creo, Sí. antes. Puedes quitar cualquier carta de héroe que esté boca abajo. Ah, boca abajo. Pues la única Pues solo, que hay. solo Puedo. La cuestión es, ¿quiero? ¿Quieres? Claro. Tiene muchos azules, Ese ¿eh? también tiene azul. Sí, tiene ya tienes azules. dos. Voy a Pero esto es feísimo, de Ahí al verdad. descarte. descarte. Y haces perfecto. Hago Con lo perfect. cual, 2 amarillos, un azul y un verde. Y además una gema blanca. Que Sí, tendrás tengo que aquí, decir. yo aquí. ¿qué Y va a color? ser... Voy a jugármelo al amarillo yo. Vale. Y giro carta. giras carta. Y con esto acaba mi turno. Te toca, Joder. Parla. Bastante buen turno. ¿eh? Sí, sí, el turno de aquí está muy bien, ¿eh? Y parecía... Bastante buen turno. Y pensabas que si me traéis sería la partida más fácil, pero no. Yo nunca dije eso. Él sí. Eh, No con palabras. De camino, ¿no? yo jamás he dicho eso. Vale, pues yo voy a usar la verde. Duras Voy a poner acusaciones. una ensaladita, que la voy a poner, por ejemplo, aquí, que me está dando toque este huevo aquí. a ver. O sea, no quería ir, pero es que no puedo. Comprensible. A mí no Y me va mal. robo 2 cartas, que en este caso va a ser una amarilla y una roja. Doy la vuelta a mi acción y
Turno, señor. Tenía otra cosa que quería hacer, pero por intentar hacer cositas, pues... Voy a jugar jamón, voy a jugar rojo, para poner un jamón aquí. Al final. Haciendo que esto sí que haga el perfect. No me llevo la recompensa de arriba, pero robaré una carta y Y una conseguiré gema una blanca. gema blanca. Voy a ir azul para así conseguir Muy el bien. objetivo secundario. Antes de que sigas con tu acción, recuerda que Es verdad, te voy a el robar una perfect carta. era robar carta también. Pues cojo un azul solo Por lo que sea. por ¿no? intentar Por a lo ver que será. si... Por lo Tú que sea. confías. Voy a petar una carta destruyendo... Y claro, el amarillo no está mal del todo. No, el amarillo no quieres petarlo. No petas la roja, no petas la Uf, roja. no, sí, sí. Peto Uf, ¿qué amarillo, se te- Pero, peto amarillo. pero pétale el rojo. Adiós amarillo. Y bajo una carta y me ha salido súper bien porque voy a colocar al clérigo goblin que plap, entre aquí perfectísimo, haciendo un perfect. Puedes revelar una carta de héroe de tu mano. Si lo haces, obtienes el BSP, que es La bonificación por perfect. por perfect, y retiras el héroe de la partida. Vale, pues voy a revelar en ese caso al bardo mediano Ok. porque el pescado y la cerveza no están coincidiendo mucho, haciendo que me lleve una gema azul y una gema blanca. Perfecto, pues toma el azul. Y El bardo entiendo que mediano esto ya va al abandona la descarte. taberna. Y ahora sí me llevo las recompensas de esto, que es una verde, dos azules y otra azul Una por la tercera azul. recompensa. Joder con los Madre azules, mía. ¿eh? Al final el Píllate que la tiene más verde, pinta de tabernero es el que Está está... tabernereando. ¿Qué necesitas? Una verde para él. Y giramos. ¿Y de qué color vas a asignar la blanca? Vamos a ir a rojo, por ejemplo. O sea, hay que hacerle focus a este señor. Sí, ahora a mismo. Yo Ojo. creo que no. O sea, aquí tiene muchas cosas ahí. No tengo nada comparado Nene, contigo. Nene. Nene. No lo intentes. Ya es nene. Ya es nene, sí. No lo intentes. No lo intentes porque vas fuerte. No, Mm, no estoy de no. acuerdo. Pues Ania, haz lo tuyo. Pues en mi turno voy a hacer humilde, ¿vale? Voy a poner una cerveza. Puta madre, eso sí, me voy a quedar una Una poción. pocioncita. Le doy la vuelta a esto. Y adelante, caballero. Venga, aquí. Vale, yo voy a usar mi carta roja. Voy a poner carta. Si se coloca este héroe en cualquiera de los extremos de la mesa, obtienes el doble de gemas. En este caso, mi piquero humano no hace esto. Ujú. Y voy a quitar un plato que va a ser... No mires. Él nos estaba mirando esto. Esta ensalada. Oh. Qué feo. Aparte de eso, consigo bonificación por perfect. Vale. Me Amarillo, llevo rojo amarillo, y amarillo. dos amarillos, Y un rojo. un rojo y giro carta. Le das la Y con vuelta. esto giro también la mía y te toca panda. Muy bien. Yo voy a jugar mi rojo también. Y es que voy a poner carta. En este caso entra el mago mediano. Bueno, Que hago perfect, pero os voy a leer lo que hace. Puedes quitar una pieza de comida que esté enfrente y moverla, pero no me va a servir porque ya me va bien. Con lo cual hago el perfect de la carta, gano 2 amarillos, un azul y dos cartas. Y robas y dos, robo ¿eh? 2 cartas. Entonces, viendo la vaina, voy a robar un azul por lo que pueda, y una ¿Por qué amarilla. será? Entonces, esto se le da la vuelta. Yo le doy la vuelta a mi rojo. Y 1, 2, 3, 4, 5, 6. Por una. Me falta uno. Vale. Bueno, que puede ser cualquier otro. Pero recordad que tenemos Sí. el premio de las 7 cartas en mano. Ujú. Turno, señor. Voy a jugar rojo otra vez. Y voy a bajar a la barda elfa, la cual puedo mover una pieza de comida a un espacio vacío que esté frente a ella. Voy a mover, por ejemplo, esta ensalada y la voy a mover aquí, haciendo que haga un perfect. Así que consigo 2 amarillos y uno verde. ¿Me caes bien? ¿Sí? Sí. ¿Has dicho caías? No, me ¿Has caes. escuchado? ¿Es posible caías y que digo, Alex ostras. se haya robado todos los bardos de la mesa? ¿o qué? Voy a bardos. Es tribal de bardos, ¿eh? Es una sí, es un tribal de bardos. Y además luego destruyo una comida. Vale, esto daría la vuelta. Exacto. Y destruyo una comida que... yo qué sé. No. No, no, no. Sí, sí. Alex, Sí, sí. Alex. La Hazlo. madre que te Cuéntame. parió. ¿Qué? Negociemos. Momento Commander. ¿Sabes que te va? No me petes azul.
No te peto azul. Prometido. No, te lo voy a petar yo. Va. sí. Te lo vamos a petar. Pues entonces. Ganas 2 enemigos. Tú verás. ¿Un Mira enemigo o con dos? mira con quién te alías. 4 Sí, piedras. sí, o Es sea, verdad, Tú esa. verás, ¿eh? Tú verás lo que No, haces. Alex, no me jodas Cógelo, más. cógelo, va. Alex, no Lo me estás jodas deseando. más. No me jodas En más. este juego no se hacen alianzas. Es un poco anianza. Su cara. Joder, que está puesto muy triste. Me he puesto muy triste. Es como, Hazlo. hay todo esto. ¿Sabes cuál es el...? Todo esto. Puedes jugar a favor de una cosa. Ya no recuerdo cuál iba a quitar. Esta. Te lo digo. Tranquilo. Ya te lo digo Como, yo. escúchame, no, escúchame. Se está yendo ya. Es que Si está muy malo, tío. si te la suda, si no te importa cuál quitar, ¿por qué vas a quitar esa en concreto? Mates. Un enemigo, 2 enemigos. Tú eliges. Claro, Venga, claro. ¿qué Nosotros tenéis ustedes contra mí? No estábamos contra ti todo nada, este. es contra Me él. enfado también, que esta mesa está bien, esta mesa está tranquila. Yo creo que no está bien. Es muy No tryhard. ha sacado este, ha sacado el Claro, otro. Claro, o sea. A ver, tú le ves las piedras. Va súper tryhard. ¿Qué me has dicho que no te pete el azul? Azul. Pues me daba igual todo lo que iba a hacer. Y le doy la vuelta. Cago en Muy bien. Turno. tu calavera 1000 veces. Voy a jugar rojo, ¿de acuerdo? Voy a poner a este man aquí así. Pup, que es un señor, Druida Mira, Firbol. Fibor. un buen hombre. ¿Qué dice? ¿Te leo qué hace? Léemelo. Ok. Puedes obtener la bonificación por perfect de una carta de héroe adyacente. Vaya, Vale. que esté boca arriba. Qué feo. No tenía otra opción por el motivo que fuera. Pues el druida está un poco perdido. Pero sí que haces el perfect de la carta. Claro. Y es que te llevas un verde y un amarillo. Y además otro verde. Ahí está. Le damos la vuelta. Bueno, muy bien. Bueno, no está Ha estado mal. Y por bien, lo que todo bien. sea, tengo que petar una carta, o sea, tengo que petar No, una petas un plato de comida. comida. Que- Se carga este, imaginas, con toda la rabia. ¡Hala, Pues a para tomar nadie! por culo. pues voy a petar este azul. Jo, el pescado en contra, ¿eh? Tru, Pescado con patata. tru. Como una piraña. Le doy la vuelta a esta vaina y muy enfadada paso mi turno. Vale, yo voy a usar mi carta roja. Pongo. Voy a petar una carta. Me sirve. Me parece súper Me feo. sirve aquí. Me parece feísimo. Voy a poner mi carta. Ajá. Y me acabo de dar cuenta. Y ala. Llevo todo el turno pensando, ya está. Perfect. Ay, Dios. Bueno, pues consigues uno rojo y además le debes de dar la vuelta a una de tus fichas de acción que no hayas activado este turno. Vale, eso es lo que quería hacer. Bueno, eso está bien. Y me llevo un rojo. Está muy bien. Toma, para ti. En mi cabeza tenía sentido, lo En juro. tu cabeza era espectacular, ¿no? En mi cabeza era. Jaja. Y te toca, panda. Y me toca. Dame un segundo porque ya me lo has liado. Ahora mismo tengo un montón de basura azul. Literalmente. ¿Estás enfadado? A mí no me hable. ¿Estás enfadado? Por lo que sea, voy a usar la azul. Voy a poner esto aquí. Y me voy a llevar una gema blanca que va a ser amarilla. Y le voy a dar la vuelta. Turno. Turno. Que amarillo ahora mismo es un buen Turno color. rápido. Un buen Rapidito. color. Además, acabas de completar este. No, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sí, sí. Sí, sí. Ah, yo tenía 6. 1, 2, 3. Pues él lo hizo antes. Oh, pero no se dio cuenta, lo siento, chaval. Gracias, Ani. Qué feo. Pensaba que era 7. Pues eso, no te has dado cuenta. Bueno. Pues te ganas una amarilla extra. ¿Qué te Panda en vergüenza? plan. No, no ganó una uva. mano extra. Esto es los Son 5 puntos. puntos extra. Son 5 Ah. puntos al final. Me da igual perder. Azul no hay. Ahora prefiero que gane él. Por tu despiste te enfadas, ¿no? Perfecto. Sí. A ver, después de Así esto te va- ya ha así ido te va cuesta la vida. abajo. Vale, pues ese es mi turno. Ahora tenemos que aliarnos, tío, Quito y yo. A muerte. ¿Sabes He qué dicho, me caías entendido? bien. Me sigues cayendo bien. Tenemos que liarnos, ¿no? Vale, pues voy a jugar amarillo. Te puedes ir a la zona de mazmorras si quieres. Vamos a jugar amarillo. Pongo una cerveza. La voy a poner aquí. Por lo que pueda ser. ¿Te molesta también? No, no, o sea, Poco, pero cualquiera- bueno. vas a respirar y le va a molestar. Sí, ya. sí. Está en ese mood. Y robó una poción de encantar comida. Y esto ha sido mi Hostia, aún increíble no habías turno. usado el amarillo, ¿eh? Pasas que cosas. Sí. Y listo. Vamos, Ani, haz lo tuyo. Da turno aquí. Que lo hace. Voy a utilizar mi acción azul para poner mi vaina vale, aquí. muy bien. Pup, Buena. y me robo una carta que va a ser... ¿Cuál quieres? ¿Eso ¿Amarilla? quiere decir que ahora no lo Es que podemos yo girar? estoy siendo devota al verde, así Vale. que me voy a quedar verde. Se podrá girar, pero ya no se puede conseguir la recompensa como de tienes perfect 7, por él. Me-
Y turno. Bueno, bien, bien. Entonces, ahora que tiene la poción, si pongo un pescado, puedo girar y me llevaría el amarillo. No, te No, llevarías te solo llevarías la carta. El perfect. Ah, vale. Y darle la vuelta. ¿Quiero fastidiar a Panda o quiero ganar? A mí no esa, me esa es la pregunta principal. Mira, tú piensas que yo he venido aquí a divertirme. Sí, sí. Entonces, fastídame lo que quieras. Si así eres feliz, esto, ¿quieres que vayamos a media? Hacemos 2,5 cada uno. Venga, firmo, ¿eh? No. Si te has despistado, así es cosa tuya. Ya. De repente quedan solo 2, ¿eh? Muy bien. Vale, bueno, pues me la voy a jugar. Se la juega. Sí, porque al menos así me da una Venga, carta. Haz magia. Voy a usar el pescado. Voy a ponerlo en el... Mira, aquí mismo. ¿Qué? Si te da igual, si te da. No, porque me caes mal ahora. De repente me agobió un montón porque estaba colectando cartas para llevarme eso y ahora es como me sobran por Vale, todos lados. entonces voy a fijarme fijamente. Giro. De fijarme fijamente. ¿has Moviendo dicho? movidas, ¿eh? Se ha colado un jabalí en la taberna. ¿Alguien ha pedido lechón? Y pongo carta que no me va a servir de nada, pero la voy a poner aquí. Me llevo ¿Una carta? Una carta, Le damos la vuelta a esto. ¿vale? Pero un momento, esta la ha puesto él. Sí. Sí. Y la acción es poder poner un... Ha ¿Puedes intercambiado leérmela, por haciendo favor? un perfect y ahora puedes obtener la bonificación de perfect de una carta de héroe adyacente que esté boca arriba. Adyacente. Ay. Boca arriba. No hay ninguna. Por eso, que no puedes. Vale, entonces me llevo la Está carta. celebrando que no le sale No, bien. era... En plan de, no me llevo nada, Vamos. loco. No, ya he dicho que no me servía de nada. Me voy a Hostia, coger como la tiflin o amarilla, fauno vas fatal, ¿eh? la carta, y aquí me llevo Ahí una te llevas amarilla. una ave amarilla. Jotima amarillo, Lecky, ¿eh? Y giro azul y te toca Panda. Perfecto. Pues... ¿Qué tal, Ani? ¿Cómo lo ves? Mal. Yo solo quiero jugar una carta ¿Cuál quieres? Va. porque es gracioso. ¿Qué quieres que pongamos? Es un oso. ¿Qué necesitas? No, pero es algo que es lore. Necesito verdes. Vale, pues no pongamos verde. Vale. Voy a hacer mi azul. Como gusta el azul a todos. Voy a poner un pescadito que va a ir aquí. Ani, ¿ves que te molesta todo? Entonces, voy a girar comida, que va a ser esto, Tío, mentira. y voy a poner a la bruja dracónida. Puedes quitar una pieza de comida que esté enfrente a este héroe. Si lo haces, cámbiala por otra pieza de cualquier color. Ujú. Entonces, por lo que sea, la habilidad no me interesa. Oh. Entonces no voy a quitar nada, Vale. porque ya me hace perfect. Entonces me voy a llevar un azul, un amarillo y además una gema blanca que por lo que sea va a ser roja. Ahí, Doy la jugando... Y listo, ¿no? Turno. Gira la carta, por favor. Giro la carta, por favor. ¡Ah! De repente ha hecho un boost. De nada, de nada, Bueno. Yo mi turno va a ser muy rápido porque voy a jugar la azul haciendo que me lleve la recompensa especial de esta, que es una gema que viendo cómo está el percal, hombre, rojo y amarillo, ¿no? Está ahora mismo un poco Sí. la cosa. Voy a ir a rojo por poco Por lo que sea, ¿no? ir nivelando y ya está, esto es el turno. Giro esto y se acabó. Voy a jugar el amarillo, ¿ok? El amarillo me permite colocar una carta, así que voy a poner esta, que es la que iba a poner antes, pero me jodiste el plan, entonces Y ahora Pero ahora perfecta. está ¿eh? perfecta. ahora está perfecta. perfecta. Puedes Ahora está quitar. bien. Todo llega a su tiempo. Todo a su debido tiempo. Puedes quitar cualquier carta de héroe que esté boca abajo. No, amarillo ahora mismo. Azul, mira Alex. Mira el amarillo. Voy a Si no quitar. gana panda ahora ¿Que mismo. va a ganar panda? Si Pues tienes vale. lo mismo que yo de azul. No. Sí. Mira cuánto azul tienes. No, Bueno. no tanto. Yo voy a quitar el azul, ¿eh? Yo Vale. Dicho esto, haces perfect, con lo cual gema roja, 2 azules. 3 azules, una verde y además una poción. Cógete de ahí. Tía, esto está muy bien, ¿eh? Una poción, ¿eh? Al final va a Y el ganar guerrero Ania. hombre lagarto, Y es azul también. Entonces, Gustoso, gustoso. de repente le has dado la gustoso. partida aquí al tabernero con skin de al tabernero. colega. Ahora tengo dos opciones. O ir a lo seguro o confiar en el verde. Y yo confío en el verde. Así que voy a romper un
Se me rompe un Voy a romper. ¿Rompes un azul? Un azul. Rompo y me cojo 2 verdes. Y es que me la Ojo, pela. ¿eh? Me la pela. En algún momento. ¿Cuántas verdes tienes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toma. Me la pela, Queda solo me el la rojo. pela. Vale. Y ese fue mi turno. Permítanme. Sí, el rojo girar. puntúa 2 y hay muy pocos rojos repartidos, ¿eh? O sea, no curioso. está... no Al muy- final. Hay que romper el rojo, la verdad. Pues X. Vale, voy a usar rojo otra vez. Pongo una carta. Que es el monje dracónico que robo 2 cartas de héroe. Quédate con una y retira la otra de la partida. Ah. Pues te has quedado sin Scry cartas en 2. mano, ¿eh? Sí, Pues eliges 2 cartas. ya. Primero de todo voy a elegir amarillo y rojo. Y ahora descartas una de ellas. Creo que descarto a Batraco. Vale, abatraco para afuera. Pobrecito Batraco, tío. Y de aquí me llevo Entonces te llevas 2 amarillos un rojo y, y un listo. rojo. Hostia, bueno. Si la hubieras jugado de perfect estaba muy Ya, bien. pero no tenía. Tremendo Giro boost de carta amarillo. y te toca. Es que me cuesta... Sí, no sé por sí, qué. ¿eh? pero- Yo al final giro la súper carta, es tonto, en lo Es lo más niño. difícil del juego, ¿eh? Es Es como... súper tonto, pero me cuesta pensar invertidas las cartas, tío. Yo también hago así. Piensa. ¿Eso era una referencia a Winnie the Pooh? No, pero puede ser. Pues ahora lo es. Vale. Voy a hacer mi acción amarilla. Voy a poner un héroe, que es el señor Troglodita. Puedes quitar una carta de héroe que esté boca arriba. Si lo haces, obtienes su perfect. Vale. Y pues este voy. señor dice que esto está demasiado tranquilo. Si alguien se anime a una ronda de tortazos, Sí, nos pegamos. las pegamos. Voy a quitar al monje dracónido. Se va Vale. fuera. Me voy a quedar su perfect, que es una amarilla. Esto ha hecho solo una combinación, con lo cual me llevo otra amarilla. Y por lo que sea, puedo romper, debo romper una gema de un color para llevarme 2. Con lo cual voy a romper una roja No confías en el rojo, ¿eh? y me voy a quedar 2 amarillas. Casi no queda. Queda poco Loco, amarillo, ¿eh? ¿eh? Y doy la vuelta. Voy Vamos, full vamos, amarillo. Si ahora le quitamos amarillo, Pues me jodo, claro. Claro. Pero tú también tienes mucho amarillo. Si a ti te interesa que haya amarillo en mesa, ¿eh? tú me ganas de momento. Pues estamos ahí, ¿eh? Señor, turno. Ahora ganaría por rojo. Yo voy a ir con rojo. Voy a poner un jamón aquí. Lo siguiente que hago es destruir una carta. Voy a destruir esta verde. Por lo que sea. O sea, me gustaría poder petar algo de amarillo, pero bueno, voy a hacerlo así. Y voy a bajar a la maga elfa. Cuando bajo a la maga elfa puedo quitar una pieza de comida, que en este caso voy a quitar esta cerveza. Si lo hago, puedo mover algo para llenar ese espacio. Tienes un problema porque eso no es una cerveza. Quito este jamón. Ah, que vale. He bebido mucha cerveza. Hay un tabernero que ya está borracho. Voy a quitar esto, voy a mover esta cerveza haciendo un un perfect. Así que me llevo uno amarillo, uno verde, uno azul y una gema, si no me Una equivoco. gema, ahí la tienes. Una gema blanca. Es que el rojo, va a ir a rojo, que por ahora parece un fondo pequeño pero seguro. Bueno, pues te quedan 2 y no está mal, ¿eh? Si ganas esa carta, Y listo, le doy la vuelta y por supuesto le damos la vuelta a este personaje. Mira, y he repuesto verde. Aquí no quedan amarillas. Ya ¿De vuelven dónde a has quedar sacado amarillas. eso? es magia. Había un bote, el bote de propina. El bote de propinas. Yo quiero sacar una carta, pero la sacaré... Es mi herramienta final. Voy a jugar un pescadito, por lo que fuera, y te voy a colocar acá. Por colocarlo. A mí lo que me interesa ahora mismo es mover cosas, así que Vale, voy a poner mueve. aquí una ensaladita de puta madre, socio, y voy a colocar... ¿Es este hombre al que quiero colocar? Sí. A este good boy aquí, un bardo aracocra. Este señor dice que puedo mover una pieza de comida a un espacio vacío, no es el caso, y además dice que cantará baladas sobre estas ensaladas, así que Hostia. se le ve feliz. Sí. Por lo pronto no es un perfect, me voy a llevar Robas 2 2 verdes. Estoy en la ruina, o sea, el verde no hay Bueno, está cosa bien. interesante, pero Sí, la yo verdad que confío. confías. Tengo confianza y es porque tengo una Mickey herramienta. Confiania. Confianias. Pues aquí. Vale, estoy dubitativo. Dubi, dubi, duba.
El nivel. Está bajo, Está bajo. Es que ahora mismo no hay mucho sitio donde poner Ya, ya. cosas, ¿eh? Sí, sí, la cosa está ya... Es que tengo 2 jugadas y no sé cuál hacer. Voy a hacer el amarillo, que es, pongo una carta, Vale. puedes quitar una carta de verde que esté boca arriba, si lo haces, obtén su BSP, Vale, su bonificación por servicio, perfecto. quitaría esta, ¿Vale? Vale. la poción se fuera. va, Sí. Sí. Eso ya no va por me saco. llevo Un blanco. un una blanco, hoja blanca. que va a ser rojo, ¿Vale? ¿Esto se va fuera entonces o no? Sí, eso ya descartado. ¿Descartado o girado? Fuera del juego. Vale, ¿no? fuera. y entonces, con el amarillo voy a quitarme de una verde para tener 2 rojas, consiguiendo así 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dos Buena. rojos de ahí y tu carta. Joder, aquí yendo al rojo ahora, ¿eh? Pues panda... Y con eso te toca así. Panda rojo. Panda rojo. Que no va al rojo. Ya, la verdad. Ni al verde, ¿eh? Al verde ha dicho... Del verde sí que ha pasado, ¿eh? El verde no. El verde no... El verde no va a no ser. cotiza. No cotiza, ¿no? Vamos a ver, ¿qué puedo hacer? ¿Me haces un favor? Dime, ¿qué quieres que rompa? Romper no, pero mover... ¿Alguno de estos ha cambiado un verde? A cambio de un verde. Vale, sí. O sea, Claro, sí. tampoco puedes. Claro, voy a ayudarte a ganar. Uy, sí, enseguida. No Marchando, voy a jefa. ganar, no voy a ganar por lo que quiero hacer, es solo por lore, ya está. Es que estoy bastante puteado, ¿eh? O sea, no tengo mucha Yo movida la que putada ha hacer. sido esto, ¿eh? Lo de estar sin mano, eso ha sido... Yo solo quiero ser feliz. Yo estoy igual, lo que por suerte puedo robar ahora. Yo voy a buscar para el siguiente. Vale, pues voy a hacer mi acción roja. Ujú. Voy a poner un jamoncito, ¿Cuántos huecos quedan? 3 huecos. 3 huecos. Ahí, ahí. Voy a romper una carta. ¿Vale? Puede ser boca arriba o boca abajo, ¿verdad? Sí. Por lo que sé. Estás de puta coña. Estás de broma. Por lo que sé, es el Estás único de- color que no tengo. Estás de... Y puedo poner Bastante una carta. crueles. Puedo poner una carta que... Voy a jugar al bárbaro humano. Puedo quitar cualquier carta de héroe que esté boca arriba, ¿vale? Entonces, por lo que sea... Porque ahora eres francés. Ulala. Es un perro, es Waterdeep. Siempre fue un camarero perro. Vinton de Waterdeep. Voy a quitar esta. Se va fuera. ¿Vale? Y esto es lo de aquí, ¿no? Vale, y simplemente pues me voy a llevar otro Uno más, amarillo vale. por eso. Y turno. He jugado al rojo, le doy la vuelta. Todo lo que hacéis es para hacerme daño. No, pero como efecto secundario parece que es ese, sí. Yo voy a jugar verde. Esto me va a hacer robar una gema blanca. Que la voy a poner al verde. ¿No te imaginas? Quizás aún puede ganar. Nunca Sí, se- le veo futuro al verde. Pruébalo, pruébalo. Sí, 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 le veo un gran futuro al verde. A ver, tienes 2 azules. Aún puedes ahí. No, voy a ir al rojo. Es que no tiene cartas. Ya, Está pero- puteadísimo. ¿eh? Voy al rojo y voy a destruir una carta. Claro, este es el tema. Claro, yo quitaría héroes, ¿no? Que estén boca arriba. Sí, sí. Ah, bueno. O amarillo, me da igual, ¿eh? O Quiero azul. decir, Azul pero o- creo que renta Sí, más ¿no? para poder poner algo y girarlo, ¿no? Claro, yo no pongo cartas, yo no tengo. Bueno, Y ahora. es... Vamos a destruir un amarillo. Muy bien. O sea, el amarillo está bien, hay que holdearlo. Vale, pero- vale. Pues bueno, ya sé que tengo que romper ahora. Y listo. Turno. No sé qué hacer. No sé qué hacer. Esto ahora mismo, si yo hago la misma jugada que ha hecho él y me cargo un azul, acabará ganando todo. Sí, es un poco el rollo, sí. Igual, cárgate uno rojo y nos puteamos todos. No te preocupes, me va a cargar un azul. Tengo solo 2. Mi turno va a ser rápido. Eran la 1:30 en el portal bostezante. Empezaba a quedar poca gente por las calles de Waterdeep. Anya, la tabernera, seguía buscando las ensaladas. Ella lo único que quería era una ensalada. Tristemente no conquistas nada. Voy a usar el azul, ¿de acuerdo? Ok. Que voy a poner mi pocioncita Ujú. aquí. ¿Qué ¿Has robado robado cartas? cartas? Me robo 2 cartas. ¿Estás seguro que vas a seguir robando verde? Confío en el verde, pero de momento... Pero si fuese tú. Vaya confianza, ¿eh? Hostia, confío Pero en el no voy a verde, confiar pero tanto, me ¿de quedo un acuerdo? azul y un rojo. El verde está, es un poco como CryptoBro. Confiad en el verde, yo mientras invertiré en la otra, ¿sabes? Y, Le das la vuelta y listo. y le doy la vuelta, que es lo que me interesa, realmente. Lo bueno es que al menos cada uno ha Adelante. conseguido un objetivo. Sí, es Eso verdad. está guay. Al Bueno, final ella sí. tiene 2 o 3, ¿no? 2 tienes, sí. Ah, Está ahí escondiendo, la tenía Sí, ahí sí, en plan que no la viéramos. Hay 0 verdes en la mesa y bueno, solo tengo pero de tienes eso. puntos. Mi turno va a ser muy rápido. Poción, Y una gema blanca.
blanca, que va a ser roja. ¿Vale? ¿Listo? Y paso turno. El rojo, ahí. Perfecto. Pues yo voy a hacer la verde. Holdeando. Que voy a coger una blanca, que va a ser amarilla, y voy a destruir un azul. Destruye amarillo. Sí, hombre, yo voy a destruir un amarillo, ¿no? No, O sea, no, él. Si a ti te Ojalá. interesa aquella. Y le doy la Pero me vuelta. interesa más el rojo. Turno. Esto está ya en el momento que Sí, esto sí. se acelera. Ah, se está acelera. aquí. A ver, yo realmente por poder solo puedo hacer una, porque sin cartas en la mano y todos son de bajar carta, Eso es. voy a hacer verde, lo cual voy a poner una verdura, solo hay un hueco donde ponerla, es aquí, Voy a hacer verde, pondrás verdura. Y ¿La verdura se llama robo- verdura porque es verde? No. son un plato de verduras. La naranja es naranja porque es de color naranja. Y robo 2 cartas, que venga, por intentar van a ser azul. Roba verde, ¿no? Y listo, turno. Ahí está, turno rápido. Sí. Ha sido nada, Pam, pim Sí, pam. ah. pam. Son las 2 de la mañana. Esto cerraba a las 12 y mira cómo estamos, ¿eh? O sea, Voy a jugar rojo, que es otra cosa. Jamoncito, pues en el único sitio que puedo. Se están Solo- agotando solo los queda un sitios. hueco, ¿eh? Eso me preocupa. El caso es que quiero destruir esta vaina, que es verde, pero bueno, tampoco se iba a conseguir dar la vuelta. Esto se va. Y voy a colocar una carta que no es verde, pero no me queda otro remedio que ponerla aquí. ¡Hostia! Es la señora azul, o también llamada exploradora Tritón, que dice, ¿por qué hay tanta porquería en tierra firme? Estoy de acuerdo. Debo dar la vuelta a una de mis fichas de acción inactivas. ¿Ahora cuál has jugado? La roja, ¿no? He Vale. jugado esta, así que tengo que girar una Eso de es. estas. ¿Qué será esta? Vale. La amarilla. Bien jugado eso. Y no tienes perfect, pero te llevas... Tres Tres. azules. Muy bien. Pues tengo que empezar a hacer algo, aunque ahora mismo azul es lo que menos hay otra vez, pero bueno, no pasa nada. Vale. el azul siempre está bien. Hay confianza, por último le daré la vuelta. Turno rápido también, creo. Aquí estoy dubitativo otra vez. Yo creo que viendo que aquí no tiene cartas en mano y que hay un hueco solo de comida, creo que empieza el final, ¿eh? Aquí empezaría. Tiene pintilla. Sí, porque creo que No estás puedo- obligado o a poner cerveza o a poner... Claro, no podría usar estas porque no puedo depositar carta. Sí, tú Entonces, eliges. ¿quién quiere verde? ¿Quién quiere amarillo? Entonces yo voy a poner una ensalada. Llega al final de la ronda. Robo dos Empieza el cartas final. que van a ser rojas, aunque no me van a servir. Por tener algo en la mano. Por tener algo en la mano. Panda. Pues Vale. último turno Yo- y lo interesante es que no vas a poder jugar nada que meta comida en la mesa porque ya no hay hueco. Entonces, creo que solo tengo una opción. Voy a jugar el rojo, porque es el único que puedo jugar. Voy a jugar una carta y voy a romper una comida. Voy a jugar al bárbaro Osgo, que lo que puedo hacer es quitar cualquier carta de héroe que esté boca arriba. ¿Vale? Entonces, esto va aquí. Voy a quitar por lo que No, sea este. espera. Sí, esto no me gusta. Y voy a romper una comida. Que va a ser... ¿Cuál querías? Venga, una por otra. ¿Cuál quieres que rompa? Ahora ya no me importa, me cago en Panda la bufo. leche. No, mira, rompe... No hagas caso a Cada nadie. uno me va a decir lo que quiere que rompa. A ti te va a dar igual. por si- Yo creo que rompa... Tú quieres que rompa esta. Por ¿Y ejemplo. tú qué quieres que rompa? Yo te propongo que rompas este pescado. Yo, esta carne. Por lo que sea tú, que no vas a hacer nada más, ¿no? En plan, Yo. Ese pescado molesta esta mucho. carne, Este pescado. este pescado... Vale, pues... Te Ninguna. anticipo que es solo por placer, porque no voy a ganar absolutamente nada. Ya me has jodido bastante. Pues mira, voy a hacer una cosa. Pito, pito. Vamos a por un dado. Vale, pues es este rojo. Quito ese rojo y voy a coger mis gemas, que en este caso es solo la azul Y una y amarilla. la amarilla. Y te doy turno, Alex. Vale. Voy a jugar azul. Poniendo así un pescado. Ya me ha jodido. Girando. Intercambio dos comidas. Que en este caso hago así. Y bajo una carta. Bajando así Oh. al mago tortuga. Me va a dar Oh, tres iba a azules, puntuar azul. uno amarillo, una blanca. ¿Qué color? Nada, lo voy a tirar al rojo, por si acaso. Vale. Y ahora sí, le daríamos la vuelta a este. Uy, acaba de cambiar mucho la cosa ahora, ¿eh? Ahora está... O sea, ahora ha ganado él. Sí. Y doy la vuelta aquí. Ania, terminas. Si le rompes el azul, la cosa está Está más equilibrado. equilibrada. De ti depende
cómo acabe mí esta depende. partida. Sí. Yo lo que voy a hacer va a ser en honor a mí. Voy a usar el amarillo, Vale. ¿de acuerdo? Hace Llevo que teniendo gane Alex. esta carta desde el principio de todo y me hace especial ilusión. No va a servir de nada, pero voy a bajar al micónido. Y diréis, ¿por qué te hace tanta ilusión? Porque aniaseta. Esto va para los susodichos aniasetos. Vale. Y ya está. Puedes obtener la La bonificación por servicio perfecto de todas las cartas, no, de todas, sí, de todas las cartas de héroe yacentes que estén boca arriba. Bueno, oye, pues te llevas un O sea amarillo. que te llevas 2 verdes y un amarillo. Locura. Un amarillo. ¿Esto no cuenta como adyacente? Creo que no. adyacente es así. Vale. Aunque a simple vista podemos detectar quién ha ganado, Sí. vamos a hacer un recuento. Hay que hacer recuento de puntos. Pues vamos a hacer el recuento de gemas, ¿os parece? Venga. Empezamos Vale. por aquí. Venga, yo tengo 8 rojas por 2, 16. 9 amarillas por 1. Y 3 azules por 2, 6. Y aparte tengo 5 puntos más. Pues eso hacen 36 puntos porque el verde no vale nada. Por suerte no tengo. Ya están otra vez con los misplays. Dunlan les deja la taberna un día y ya lo están haciendo todo mal. Como juez de infrecuentes, tengo que decir una cosa. Las gemas de los mazos de robo también cuentan para la puntuación final. No cambia nada en el resultado final, pero sigue siendo un misplay. Vale, pues voy yo. Yo tengo 3 rojas, que serían 6, porque son 2. 14 amarillas, que son 14. 3 azules, que serían 6. Y además, una misión secundaria que me da 5 puntos. Pues eso hacen 31 puntos, que está pues, bastante bien. Vale, Ania, pues a ver, ¿qué tienes tú? Cuéntanos. 11 absolutamente nada. 11 por 0. ¡Pam! 11 por 0 tal. 5 azules que por 2 son 10 puntitos. Bueno, ¡Vamos! 2 rojas que por 2 son 4. Increíble, 3 por 1 son 3. Habitualmente. Habitualmente suelen serlo. Y 2 misiones secundarias que me dan 5 cada uno. Que son 10. Pues son 27 puntos. Ok, a ver, Tabernero Hola, Master. ¿qué tal? 14 azules por 2 son 28, que eso ya está bastante nice. Son 6 naranjas, que por 1 son 6. Bueno, por lo que sea son amarillas, pero Bueno, naranja, amarillo. igual eres pariente de un Igual no gallego. solo soy daltónico, ¿no? O sea, no soy Si esto daltónico lo en la está viendo oficina. naranja, Verdes valen por 0, así que nada. Y luego tengo 6 rojas, que por 2 son 12, más una misión secundaria hacen 51 puntos. ya tenemos las puntuaciones, pero hay puntuaciones extra. Ojo. Se va a llevar 15 puntos la persona que tenga más set de gemas. Y dirás, ¿qué es un set de gemas? Pues el que tenga una de cada, en mi caso me faltaría verde, es un set. Pues el que consiga tener más de una de cada, puntúa. Que en este caso Que es Alex. Yo tengo 4 es sets. Alex, con lo cual que tiene 4 sets. Son 15 puntitos 15 puntos más. para él. Pero es que además hay otra puntuación de 15. Y es que la persona que tenga más gemas de un mismo color se va a llevar 15 puntos. Y en este caso empatamos Alex y yo a 14 gemas azules y yo amarillas. Con lo cual yo sumaré 15, pero es que él también Hola. va a sumar 15. Con lo cual... si- 81 puntitos. 81 puntos en total. Yo tenía 31, si no me equivoco, Pues con lo cual son 45. 45, 27, 34 ¿era? Sí. 34. Pues oye, Bastante felicidades. bien. La A skin ver. de tabernero pues le ha dado El sufrir el jugador. calor de ir de tabernero ha hecho... Mira, la tía ahí, nos quedamos los dos en plan. Perdón, Además los estaba, dos. Sí. estaba pensando en mi fracaso, pero me siento vencedora por haber podido jugar Has una podido jugar tu seta. seta. Es verdad. A mí me gusta mucho, ¿eh? Ha sido Muy muy chulo. divertido Está porque divertido. además pensabas una que iba a ganar y Ya te luego pre- se cambian las cosas. Eso es, te preparas la partida y de repente en el turno anterior te mueven un poco las cosas y o te ponen en el sitio. Ha habido 2 veces a mí que me habéis puesto la carta en el sitio que yo quería poner algo. Es Y unas no, cuantas que hemos fastidiado a Ania. Sí. Y la dificultad añadida, que parece que no, de poner cartas en el otro lado, se convierte en un juego el que tu cabeza tenga que girar algo es como de repente, ¿por qué es tan difícil? ¿No? pues muy chulo. Me ha gustado mucho, aunque realmente Sí, me igual ha en esta dolido. partida no has brillado mucho. No. Habrá que jugar más. Habrá que jugar. Te he visto un poco verde. Pues nada, despedid Nos el vamos a vídeo. despedir el vídeo, familia. Chao. Vamos.
Bueno, a ver, yo creo que al final jugar a hacer cosplay me ha venido bien porque la motivación de ser un auténtico tabernero ha ayudado. Te has metido realmente en la piel de un tabernero, ¿no? Sí, Has tenido sí. mucha suerte con el azul, ¿eh? He ido desde el principio por el azul y Yo he uf, intentado un poco hacerte la misma con el amarillo y quitarte azules, pero yo creo que la partida te la ha regalado Ania. sí, un poco, la verdad. Pero Vamos a bueno, ver. está bien. Oye, el juego me ha gustado mucho. Sí, porque parece rollo típico juego que si fichitas de colores tal y cual, pero a la mínima que el juego empieza a evolucionar se pone bastante complicado, ¿eh? Tienes que crear una estrategia que te pueden desmontar en cualquier momento y a veces tienes que elegir entre tú ganar cosas o ir a por el que está ganando más. Sí, o no jugar la ficha que ahora piensas que es la mejor y jugar otra para luego. Sí, sí, sí. Tiene eso aquello, a mí me ha gustado mucho y supongo que fuera de cámaras echaremos más partidos. Totalmente. Si os ha gustado este juego, recordad que tenemos un Discord que hay más de 13.000 personas donde, aparte de Magic y de D&D, también están jugando ahora juegos de mesa, así que ¿qué hacéis? ¿Que no estáis entrando? Y recordad que si queréis apoyarnos de una forma extra, tenemos un Patreon abajo en la descripción donde a cambio de vuestro apoyo podréis tener acceso a exclusivo contenido, acceso anticipado a algunos de los vídeos y otras cosas muy chulas. Por último, recordaros algo que ya hemos dicho, pero hay un sorteo activo de copias del Yawning Portal, con lo cual revisar los links de la descripción porque podéis participar y ganar uno de estos juegos. Y dicho todo esto, no podíamos irnos sin volver a decir que muchísimas gracias al equipo de Avalon Hill y de Hasbro por confiar en nosotros, pues para jugar de Yawning Portal, muchísimas gracias. Queremos jugar a más cosas. Y ahora, tío, ¿Está? pues Vámonos. recogemos, ¿no? Bueno, a ver, yo creo que el que ha hecho la buena noche he sido yo me voy yendo y te quedas tú, ¿vale? Ah, o sea que el que gana se libra de recoger. Claro, y como te has quedado tú solo, Pues nada, infrecuentes, hasta la próxima.